hai chakhra bukhro ke phajang nero mage tini koktang kwtal tomani tongo tangsang a koktang kwtal ke kunuya abo tabung ni je jugni poribesh no tui nangsika koktang kwtal ni bumung hingkai hamjakma eba lap do eba piar hamjakma eba lap eba piar a koktang nang tagi shnam na khaphaji haike khana nyale yan nor khana nyaje norong bagang bus kosta ka koktang snam bai tagi chhui tong hambai phajang ke khana nyale yan hamjakma hinai sabu snamka selab buri hin sabu ba takha wansung na khebo wana ma singsa songai na khebo lasi me singsa hamjakmani no jotoni kotor bakha bisingo habui tongo sor dawi bo thangya sokok bo phaya bakhawa khep khep jalati kiye bonono hino bumung hamjakma selabai berui kenai kajakma wasa hamjakai tai yakar manya thaya sakbono maya sariye mokol bai nukai khabai hamjago khabai hamjakai mana musungo tongoi sukurui sawoi sukurui thoi sawoi bo thangya mukturui hamjagui naidi khari u naidi sade chasaya botong ma dongi bini bumung no hino hamjakma pran jadu no mokol thairi ma hamjakmani no tabuk number 1 berei besela relai tongu jan asuk jat tabuk hamjak laimani des gonang gino virus hapmani hamjakma ongkha kaisa bo bemar borokno kobor khlaisu gumar thobo theilayo thabo thanglayo hyderabad kharoi thanglayo abono hino bumung hamjakma bororok tabu kobor salaima hamjakma kokthai basa sikurui hanyase thango abor sarui tomato kufur tomato kosom nojoro boni masi hamjakma naithok sitra nangya bukhani maya jalsi hamjakmani suk bukhani jala kobor salayui thilanya pala khkhna bakha tabuk hamjakma hiksa khibilai kharui thanglaima nugya tongkhaibo khatangui phayo nokha khinkaibo jolima phayo salcha nugya khai salba nugya hai angba tamo khai tongnai hamjagu hinma kisani kokya thoi sawoi muktrei thangye kisa thukaibo imango nugo thuyai tongkhaibo babima bango bonose hino bumung hamjakma nokasa nokno sikla tongma इंग्रेजी बाय हिनो बनो लाप hamjak laimani abo korei pap hindi बाय हिनो bini mung piar thura sakoru muje intejar kogwanjai बाय khai mung balo basa hamjakma ongkha bukhani kosa kok borok बाय khai hino hamjakma buni dofani selabai thangma hambai tinini hamjakmani kokta rong pakhata khro bukhro narok bahingjak bakhata pok di nai chang diang narok bagte khna to kwtal kwtal to wi phai changa hambai